Tam khlai. No. Amram de. No. Tam khlai. Samung, samung. Hajira thango. Nini para, para, nok, nok, boro. Watwi. Keda kalai? Watwi. Kalaio. O. Hao kiro bo. Nwng nuk dara? Nukya. Duita nukya? Nukya. Bor thang phai? Music college o. Music college o? Tan thang. Dumpa malai thang ta. Bo dumpa o sinama khaini dumpa da? Tam khainani? O, bo bai samung kaisa tong ta khaijaknai. Bo mai samung? Ko rang rok habrwna hinwi sinarok. Samung malai thang ta. Non chubanai hin sao? Nini chwrai da tong? Tongo. Khorokbwswk? Khoroknwi. Nogo mang de na yang pori de tong na poriya? Hostel masa yang nogo masa ta. Nini nok bwswk salsa? Ko hospital nai naro ta. Hinkhe nini nogo borok de tong? Tong ani bwrwi tong ta. Acha. Nini logi ni chai borok chakri rok de khlai tong? Khaiya. Chakri khaiya? Khaiya. Khe nwng tabuk nukya kheno thangmano? Mano. Bike da kaimano? Bike da mano. Hwnkhe ang nini nogo thangnai no hwnkhe. Bike to twlangna da? Ha? Twlangna da? Nini ta. Kadi hwnkha hwnkhe nini nogo thangnai len kisa buma hai. Nok nai. Acha. Bini nogo chwng phainai phaikha. Chalo kheno chalo bini abo o wayango. Chwng je malaima jaga abo, o Nuai hall gana boi malaimani. Nuai hall gana malaimani se omo onek chalo. 2 kilometer wngkha bwle, o ma, abo yang twi, ba yang twi, yang twi, kokoi mokoi, kokoi mokoi lama bahai khe chwng si phaikha abo nukya ba. Hwnkhe abo khe bini logi song. Kok da saiman? Kok saimaya? Saimaya. Khwda khwna? Khwda khwna? Acha. Abo khe bini logi song, borok khe mokol nukya, borok khe kok saimaya, khebo khwnaya. Kusu phano khwnaya. Tam khlai. No. Amram de. No. Tam khlai. Samung, samung. Hajira thango. Rang rok tam khe aji. Saimaya. Mairok bo bor mairok. Khe khai. Khayo. Buini bol rok ta ta. Tano. Oh. No. Chwrai phaising theke da ongmaya. Nwng chwrai. Nini para, para, nok, nok, boro. Omono? Agi se agi. Agi nini, nini. Para, boro. Para, mok iko. Obono? Namaskar na. Oro da nwng songwi sa? Tai kwrwi? Watwi phai da? Watwi. Keda kalai? Watwi. Kalaio? O. Hao kiro bo? Mai song tong phurogo. Mui or song tong phurogo. Watwi ho ho phaio. Wa ma. Bo, bo, kuya. Bo, kaya. Omo sabo tang ri nono. Sabo tang obo hi ramla. Omo. Sabo kha. Nwng kha o. Taisa auto khai tangmai da? Chikon tete. Chikon tete. Khe khajani takhuk tei bukhuk song bini aro current tanwi rwkha po. Borok current thwng tongmani bwsai hinkhe kana, hinkhe bo hwnkha hinkhe kok maya, khebo khwnaya. Bini nok kisa chwng habwi nailini. Ang phatar tei phunukgrani puila bongni nok. Obo bongni ya do, obo buini si. Borok nok yang twi obo hai. Yang twi khe air condition. Pura nobor sip sip. AC gwnang. Hwnkhe obosta obo hai. Obosta khe khub kharap. Yang phaidi. Nini nok nailaigina. Mo. Bisingo wngkha bini. Nono, tamo rwkhe nwng chajak? No? Chajaknai la? Nangya? Nangya? Mairum rok nangya? Nok khe nango? Acha. Iko mati yango. Watwi pha phai. Watwi kwlaio? Abuwa. Oh. Benti phai. Iko. Ento. Ento. Ni. Hinkhe obo haino borokni kagoj potro, bini khe tongo kagoj potro, hinkhe bini khe kwrwi. Hinkhe je chuknai rokno borok koyo, je gwnang rokno borok kisisa borokno nok tangwi rinani bagwi, omo to belai rang lakh lakh ni khorcha thangnai. 1 lakh khe 1.5 lakh, 2 lakh rok thangnai nok kaisa kaisa tangnai khe tin ni phano. Bongni nok hwnkha khe bebak kuakjakmung se do terajak ta, o buphur kwlaino saimanya. Terajak mamang. Omo khe ani babu, tei omo ani ama, borok kwrwino chukya, mokol bo nukya, khunju bo khwnaya. Bo tamo? Mokol nukya. Ni ama khe? Kok maya, khunju khwnaya. Tei kuchuk bo chukya. Olo ang bongno tangwi cha rwnai, ani nana san twi jolwi chong. Tei ani mama ani moisong. Nini moisong ni nana song se nono puji tongo na? Gang bongno olo cha rwnai, kha rwnai. Ulo yakar rwglak belai na? Rwya. Ni ama songno pusiwan belai na? Pusinai. Buma hai kosto rwng norok thuphuru, chaphuru, tongphuru? Ang khe nana song bai thu, borok khe current kwrwini kosto wngjago. Bokhorok rok sawan sao phung ai khe daily no. Kaham khe ma thuya. Atwi wngkha ta. Chamung nungmung rok le norok bahai khe order cha nung khe nini nana song bai cha? Ang khe nana song bai chao. Borok khe? Borok khe oro nogo chao, ani kwkhwi ani babu ani ama khe. Bai borok kaham da masa? Kaham bai hamya bai masa kha ta. Tamo rok bisi masa kuk? Kheton manwi rok haino kholwi chabai kha. Mwkhwtwng rok kisa misa ma paio. Nwng bomo hai ma tong nini ama babu song amswk je kosto manwi tongo, current no ma thuya, kolom no ma thuo, kaham ma saya, kaham ma chumya, bomo hai ma tong nini bwkha? Kun khaina kwrwi haino ma uansuk ta. Kun bo khaina kwrwi kha. Olo pusi chari sinai hinwi ma uansugo. Nwng torgra swtwng hinwi ma uansuk tongkha ta na? Tabuk to kun phan chukya. Tei ang ta class 9 o pori tongo ge. Ki nwng porima jaga kebo chubanai je tong nono? Kwrwi. Boi, khata, kolom, khata. Nana song puji tongkha ta oro khe. Kebni help maya khuna norok? Hwnkhe nini o chuma jaga, kanmung jaga, chuma jaga, chama jaga, kolom, khata, bai school ni joto nangma jaga rogo bomo hai nini short rok khe kwlai? Musu musu kwlaio. Yang bo yang private beton rok wng thang phuru khe. Private beton bo nini nana song twi tongo na? Boni bo bwkha muktwi kwlaijak, bini babu ama song ekdom kosto wnglaijak. Aboni bagwi nai bo torgra swtwng phan sok yangwi nai, abo hai khe bwkhao se muchungma tongkha. Bini ama babu song kosto wnglaijak thuphuru fan ma tongya ni bagwi bokhorok sajago, kosto wngjago, ma chaya ma nwngya, kaham khe ma thulaiya, aboni bagwi bo bwkha yokjagwi tongo. Ulo tor khang khang khe bo kaham khe borokno pusinai, obono bini imang. Aboni bagwi bo porithani kwbangma short wngo. Bono chubana muchungnai hinkha hwnkhe chini bisingtwi chubai mano. Eba bono direct phai phano chubai mano. O para hinkha hwnkhe tamo sinai o para? Olongo Mohon Para. Olongo? Mohon Para. Olongo Mohon Para. Thik norok oro phaina hinkha hwnkhe Olongo Mohon Para obo Khumulwngni eko hospital kaisa kwrwi da? Kherengbar hospital obo lai phaidi. Obo bai lai phai yang tiksa phaikha hwnkhe no Olongo Mohon Para hwnkhe malai khe ta. Nini bumung? Baithang Debbarma. Nini babuni bumung khe? Ranjit Debbarma. Nini amani bumung? Pohori Debbarma. Oro phaikha hwnkhe no malai phainai do. Nwng phone number to tong? Kwrwi, ani mamani simi tong. Nini mamani tongo? Nini mamani sala? 8413022777. Acha, nini mamani bumung tamo? Sujit Debbarma. Hwnkhe current hinkha hwnkhe bwswk balok kha nono tanwi rwmani? Ano le balok kha le 4-5 mas rok kakha. Puila khe mwchang tongmani? Puila mwchang tongmani. Nwng tana nwng norok nogo kwrwi phano da tanwi kwlang thangkha na khe norok sami da tini tankha? Tongo, tongtho tini tanwi kwlang. Sa sakha da chwng nukya. Ani bihik bo hamya, ang bo nukya ba. Obo twi rokno sorkar. Sakha. Current sen free ri man. Current sen free maya ta khani. Ni ko line man tani kwlang hamya tar to le hawa. Nor sen nor khibi khe. Tang khani. Office thang ni ayu khang bo. Kosto kha por chara rok por nai rok khe subida khe. Riya no. Riya. Hinkhe bomo hai wngna, obo hai chukya borok rokno sudo current sudo free ri maya, kwbangma current jaga jaga kwbangma bosor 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 kaham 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 rok se hublai nai choli tongo. Kwbangma sorkarni sujug subida kwbangma nanai tongo. Hinkhe omtwi bihik hamya, kok maya, khunju khanaya, bwsai mokol nukya, omtwi rokno khe bai khe, omtwi rokno khe rwi manya da sorkarni theke? Borok family kaisa current mwchang hwnwi le bwswk le khoti wngna tong, kwbangma jaga obo hai khe choli tong, hubline cholijak tong. Rwnani kok, rwnani nangmani ta hai da. Na tei oni subida se rimaya phano current simi le borok ri mano. Borok ri mano ta. Tapi man bati rw yang choli ma tong hati tong. Khe nwng nukhung le tangkhe choli tong lai? Nwng da tang, nwng batar da man? Maya. Maya. Tang khanya bikhra khai ta kisa misa. Bikha khaio. Khai. Wasi wasi rok khai. Hingke nini login borok khe tam khlai? Iko nok no haino tuk tak khaio, samung kha bai tong sa. Nwng ration card rok tong? Ani ration card to ya khota ani baba song rok kamai thamai khe yang no khaio. Kunu kwrwi? Agin tong ta sa kasa. Ani ration card rok se? Ration card kwrwi kho. Ni baba song bo kwrwi? Baba song ni agin na thwibai khe ta tong phano tongo, thwi khe ta abo mwthang ya ta ko. Acha, mwthang manliya na? Mwthang manliya ta. Hwnkhe to mwthang mankha ta ang khaima khumo. Khai ta. Nwng Aadhaar card rok to tongbai? Ani Aadhaar kwrwi kho. Aadhaar kwrwi? Kwrwi kho ta. Sana maya? Maya. Medical certificate tongo. Mokol se nukliya hwnkhe ba? Bai bujang narwk thangkha Aadhaar rok? Thangkha. Thangmani wngkha Aadhaar ni to bujang mani sokpailiya ta. Emne to ko to nukjagwi tongo computer o. Mokol nukya hinwi da phaiya na khe bwswk balokha bujang mani? Bujang mani to balokha o kagoj o tongo. Bujang mani kagoj. O phone number bai miliya ta. Acha. Age legar master ni bini number rijakha. Nini bihik le kunu kagoj to tong? Pura tongo bini. Bini pura tongbai na? Nini para khe boro, bini para khe boro? Ani para khe Ratanpur, Shiv Thakur para. Shiv Thakur para ni no? O ma. Oro khe chamri phaio? Oro chamri se. Khe norok ni tangkha mal lai khe sakha do? Oro de. Nwng chwrai phai chini theke da mokol nukya na odek modek o? Ang chwrai phano emni yasa kisa nukya ta. Yasa? Ang kisa kisa nugo. Tabuk nukya bari kha ta. Khe bo bai malai mani bwswk rok balok kha? Balok kha. Bahai khe malai khe sakha do? Ang to yang, yang nok tong lai khe. Biya? Ko hospital kha. Ani baba song yang mas tong bai agi. Aphuru malai khe ta. Hingke aphuru do bahai khe malai khe kisa norok sai khna. Aphuru ang nuk tong kho kisa. Kisa nugwi tongo. Hingke bo bai khe boro malai kha? Ko nogo malai ta. Bong nogo da? Oro no. Direct phai malai khayo? Direct malai. Aphuru do bo Kok da man na kok maya, nwng khe bahai khe bono norok kwnwi da nugwi hamjak lai khe nai khe nwng buma bupha da nai kai rikha? Ko ama songno bo kaisa ta, ani bwkha songno wngkui. Ani bwkha rok tongkhu aphuru. Hwnkhe nini logini borok kok maya khunju khwnaya phano nwng kaijak kha ta? Kaijak kha ta. Khusi na norok kwnwi tongwi? Khusi no bwle na? Gota ta khusi phano wngthung ya thung ma tong sinai bwle. Tamo khaisi se tai. Hwnkhe income rok hwnkhe bahai khe choli lai se norok? Sabo tang? Nwng bikha khango, bikha khang bai bwswk man? Manani ko, haino 500 600 rok mano, ma phuru khe maya phuru khe maya. Salo? Biyang khangwi? Khango joto jaga thango, Jompui rogo thango, borok ani ma twi ta. Jompui tai? Mandar rogo thango. Tai? Ko sina rok khayo. Gabordi rogo no waisa phaima nukya? Gabdi thango. Nukya ba? Gabdi thango le. Onek thangya balo khuna? Thanai masa thango ang. Nini bumung tamo? Ande Ranjit Debbarma ta. Nini bwsa hwnkha hwnkhe? Ko khoroknwi ta thani ba. Bo class o pori tongbai? Masa 9 o, masa 3 o. Kusu hwnkhe borok? 3 o tabuk. Bo jaga tabuk bo? Tabuk ko bini mama kusingo dajak ta. Kusingo? Norokni mairum sairum abo hai rok bahai sot da? Mairum rok chumjaknai kanjaknai tam tam sot nongni? Ko chana rokni rang puisa rok. Tamo se bebak no ma solinai bebak kochit kheno. Bisirbak sot wngkhung ekdom sot wngkhung mani. Ekdom sot wngma de. Tam kothin wngkhung nong rok twi rok, current rok, mairum rok. Ko je khaikhe ko mairum paisa kha. Mankha ba maya hor maya. Khaikhe ba buino pho sola rwna hinma chanai bwle. Acha. Bui norokno chubana muchung kha khe tam norok no, tamno chuba kha khe norok chajak khukno. Norokno bui jodi chubana hin tong khe ta. Tam chuba khe chajak khuk. Sama de. Manani bai ko tai tam khainai. Tamani je sama motwi ba chana nungna rok abo khainai ta. Mairum rok. Abo se bo, ko ba. Acha. Oh. Ko tamo swngo nok rok bo kwrwi ba. Tongmani phati rok wngkhe thangwi kha nok develop ba nok ba gini ba swnam maya wng tongkha ta. Omo kisa rok chubai mankha sa abo kok ta. Sabo chubanai? Eko je jara puisa gwnang rok phano khaijak da, amo hai ta je chubanai rok muchungnai rok. Hinkhe nini muchungmani khe mairum chajaknai nungjaknai kisa chuba khe chajago. Hinkhe o nok phatwi tongkha jara gwnang rok je chuknai rok borok kisa nok tangwi rikhe nwng chajago ta na? Nini dora ang kagoj potro bo thik kwrwi Kwrwi ba. Hinkhe tini bagwi swng lai sinai, borokno chubana muchung hwnkhe chini bisingtwi chubai mano, eba borokno phai phano direct chubai mano. Tini bagwi swng lai sinai, jotono hambai.